G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. 2018 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hoˆ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon lawˬ, yawˇ geh bon lawˬ tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh, a shu yawˇ ve a loˍ venˇbaˆ htaꞈ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ ca leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve leh, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ yehˇ htaˇ k'o hk'e leh, yaꞈ nyi hk'e le ve bon lawˬ kuiˬ g'uˇ suhˍ, suhˍ piˇ g'uiˬ gu teh, hkaoˍmonˇ gu teh laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, oˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'o hk'e leh, nawˬ ve caˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ suh la ve k'oˆ ve le. Chi hk'e ve pa taw leh, chi hk'e g'a kaˇ jaw ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a sheˍ leh, ngaˬ hk'e le venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh k'oˆ leh, pawehˇ caˍ caˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ gawˬ lehˬ te tu tawˆ e leh maˇ caˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ law, teˇ pawˆ pawˆ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a sheˍ leh, teˇ pawˆ pawˆ a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ ve htaꞈ te maˇ g'a sheˍ ve pa taw leh, pawehˇ caˍ haꞈ maˇ caˇ, maˇ haꞈ yuˬ, maˇ yuˬ keunˍ sheˍ dawˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh pawehˇ caˍ maˇ caˇ ve. Chi pa taw leh, pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, pawehˇ caˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh, bon maˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te k'ai leh k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ caˍ caˇ ve chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ pawehˇ caˍ chi ve htaꞈ caˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te ve. Chi pa taw leh, awˬ heˆ hpehꞈ ve pa taw leh dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw leh hk'e leh, ngaˬ hui caˇ ve ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ leh, pawehˇ caˍ caˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e te maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 29 te leh 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh caˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Ka naˉ 27 htaꞈ kaꞈ g'aw yaꞈ la k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ lo, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ heˆ kaꞈ hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ maˇ keunˍ leh caˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh law k'o hk'e leh, kuiˬ maˇ kuiˬ leh caˇ ve kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ cawˇ ma dawˇ nawˇ law k'o yaꞈ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn nyi nyi law k'o hk'e leh, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ te yaꞈ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Caˇ leh, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ, chi pa taw leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi le. Hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh dawˬ a te htaˇ caˇ te htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Hk'e law k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi k'oˆ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ jaw ve hk'e le, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ k'o hk'e le, maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'o caˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ a pa taw leh chaw kaˬ lo laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ 28 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve leh, 29 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law k'o, 27 leh 28 k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ cehˬ leh hk'a tawˍ leh k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chaw, 29 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le htaˇ, ngaˬ hui mui hk'aw mui shehˍ ma g'aw k'ai ve hk'e le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ caˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo mehˆ kaꞈ maˇ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ ve law k'o, yawˇ caˇ ve oˇ ve lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ suhˉ jeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na awˬ k'oˆ ve chi hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ aꞈ, mehˆ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ aꞈ naˉ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ keunˍ ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Leh ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaˍ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, chaˍ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ ve leh maˇ keunˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve le maˇ keunˍ ve, hk'aˬ hk'e le ve chaˍ nyi tuˬ loˍ ve le. Ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ, mehˆ kaꞈ fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, fuiˍ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'oˆ a ve law tehꞈ ngaˬ hui chaw kaw lo mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ ve law k'o, yawˇ awˬ to suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ chi k'oˆ k'ai k'oˆ a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ na g'a piˇ mehˍ laˇ. Ka naˉ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ daꞈ g'a k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo k'o awˬ suhˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ na awˬ k'o hk'e leh awˬ suhˍ leh awˬ to k'oˆ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ pehˬ daꞈ g'a ve maˇ heˆ kaꞈ maˇ fuiˍ g'a ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law, ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ caˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw yawˇ caˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ to awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve k'o, naˬ ve gawˬ ve k'o, leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ล่วงลับไป le htaiˇ hkawˇ k'o suh k'ai ve k'o, pawehˇ caˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ caˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh suh k'ai ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, pawehˇ caˍ caˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui Yeˍsuˆ te k'oˆ laˇ leh te ve maˇ heˆ law. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh caˇ ve pawehˇ ceh maˇ heˆ law. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to leh awˬ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaˍ nyi ve leh hk'a dehꞈ chaˍ nyi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, pawehˇ caˍ chi htaꞈ caˇ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ te yaꞈ leh, shaˍ leuˉ leh ka naˉ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a law k'o, ngaˬ hui maˇ pawehˇ caˍ caˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o ma. Chi htaꞈ pa taw leh pawehˇ caˍ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ guiˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. A yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve leh, ngaˬ hui pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ, a hk'e le te guiˇ leh, liꞈ guiˇ tuˬ hk'e le te leh, hk'e te peu eˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ a yiˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, pawehˇ caˍ caˇ ve, pawehˇ caˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo la laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a gu hehˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve chi htaꞈ a yiˉ uiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi a yiˉ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te pehˬ daꞈ g'a tuˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e leh เล็งเห็น le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ caˍ chi htaꞈ caˇ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. A ma te leh chi hk'e le ve ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui nyi nyi k'o, aˉ htaw awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ jaˇ maˇ hkui chaw keu a k'o, k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ a laˇ k'o hk'e leh, nawˬ paˉ kaꞈ k'awꞈ chaw hk'awꞈ la ve le. Hk'a jehˇ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ a k'o naˉ, chaw keu leh hk'a jehˇ k'awꞈ feu hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ kaꞈ maˇ shaˍ tiꞈ law k'o nawˬ kaꞈ k'awꞈ chaw heuˆ la ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, tawˇ hkawˇ chi ve Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ ve law k'o, ngaˬ hui g'a naˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve leh ngaˬ hui g'a suh ve k'oˆ ve k'oˆ ma, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi hk'e law k'o hk'e leh a, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh caˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ cawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha la ve, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve, leh nga nga k'oˆ law k'o, maˇ suh kuiˬ maˇ suh cawˇ sheˍ law k'o maˇ suh ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, choˬ kaˬ lo cawˬ ve yaꞈ chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Tawˇ hkawˇ chi yehˇ chehˇ ve ngaˬ nyi nyi. Nawˬ leh maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a leh caˇ ve law k'o hk'e leh, nawˬ ve awˬ to, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, g'a naˬ g'a gawˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve le, อ่อนกำลังและป่วยไข้ k'oˆ ve, g'a naˬ g'a gawˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve leh ล่วงลับไป suh ve k'o, hk'e law k'o nawˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh pawehˇ caˍ chi htaꞈ caˇ ve law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve, maˇ naˬ maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve leh, maˇ suh kuiˬ maˇ suh cawˇ ve yaˇ htaˇ maˇ suh k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui caˇ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ hkawˇ chi yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi hk'awꞈ a nyi law k'o chi hk'e cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh, mehˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve htaꞈ ponˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve chi hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le a yeˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le a yeˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ hui mawˬ htawꞈ ca ciˇ toˇ maˇ k'oˆ, kaˇ ca g'aꞈ toˇ maˇ k'oˆ le, mawˬ htawꞈ ciˇ toˇ lo hk'aˬ hk'e te le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ tuˬ ve หมวกกันน็อก lonˉ uˉ tcuhˍ pehˆ hk'a g'a hk'awˆ ve, a ma pa taw le le. หมวกกันน็อก hk'a dehꞈ hk'awˆ ve chaw nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ mawˬ htawꞈ ca hpu ca te laˇ puiˉ law k'o hk'e leh, nawˬ maˇ suh tuˬ awˬ pon nawˬ oˉ k'oˍ htaꞈ htaˍ laˇ tuˬ, nawˬ oˉ k'oˍ maˇ cehꞈ maˇ hk'aw e tuˬ awˬ pon nawˬ oˉ k'oˍ htaꞈ htaˍ laˇ tuˬ nawˬ หมวกกันน็อก hk'awˆ ve k'o, หมวกกันน็อก maˇ hk'awˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ chaw maˇ oˬ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, หมวกกันน็อก hk'awˆ ve chaw taˍ nuꞈ htaꞈ ponˬ tuˬ hk'awˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, taˍ nuꞈ maˇ mawˬ laˇ k'ehˆ baˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Taˍ nuꞈ maˇ mawˬ laˇ k'ehˆ baˬ laˇ ve pa taw, k'ehˆ baˬ laˇ leh, mawˬ htawꞈ ca hpu mawˬ htawꞈ ca htiˍ laˇ pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aw k'ai ve le, yawˇ oˉ k'oˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ geh k'ai ve naˉ, tawˆ la ve awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve chi taˍ nuꞈ htaꞈ ponˬ tuˬ ceh leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o shu uˉ tcuhˍ te laˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, taˍ nuꞈ nawˬ htaꞈ maˇ hk'awˆ maˇ hpehˇ te leh meuˉ lehꞈ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve a shaꞈ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi maˇ heuˆ gaˇ le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw, lawˬ liꞈ ciˇ ve awˬ hk'aw, kaˇ ciˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haˍ pi hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ tcuh laˇ ve le. K'ehˬ hpu uiˍ paˍ k'o chehˇ haˍ ve k'o, k'ehˬ hpu g'awˬ tsuhꞈ laˇ k'o, mvuhˇ k'ehˬ hpu nyiˉ a laˇ ve le. Shaˉ g'awˬ haˍ ve leuˉ leh k'awꞈ caˇ bvuhˇ a htaˇ teˇ hkui k'awꞈ caweh law k'o, tsuhꞈ k'oˆ laˇ maˇ ca tsuhꞈ mehˍ le. Oˇ taˍ nuꞈ chehˇ laˇ mawˬ k'o, a yeˇ haˆ g'awˬ peuˬ leh chaw g'awˬ yaꞈ leh oˇ hk'e te ve awˬ hoꞈ te ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh, haˍ pi g'awˬ tsuhꞈ tcuh laˇ ve oˇ ve chi kaꞈ, nawˬ awˬ to maˇ suh tuˬ ve awˬ pon nawˬ awˬ to kaˇ ca htiˍ daꞈ puiˉ teˇ maˬ ca teˇ ceuˬ ceuˬ ca htiˍ puiˉ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon te a laˇ ve k'oˆ ma. Chi pa taw leh oˇ ve chi nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ te a laˇ ve. Hk'e law k'o, oˇ ve chi nawˬ hk'a dehꞈ tsuhꞈ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve chi htaꞈ te leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ to htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, te kuiˬ te cawˇ ve pa taw leh, taˍ nuꞈ htaꞈ ponˬ tuˬ pon ceh te ve hk'e le, uˉ tcuhˍ pehˇ hk'awˆ ve hk'e le, haˍ pi g'awˬ tsuhꞈ ve hk'e le maˇ te leh, chi ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ chi taw taw cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh, a yiˇ te tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh pawehˇ caˍ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'e law k'o hk'e leh, pawehˇ caˍ maˇ caˇ ve, pawehˇ caˍ maˇ caˇ gaˇ ve, maˇ keunˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ caˇ ve dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ caˇ ve dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve dawˇ nyi ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Maˇ daꞈ kehˬ ve, maˇ caˇ cawˇ dawˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ caˇ cawˇ ve k'oˆ ma ve le. Daꞈ kehˬ la tuˬ ve na, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve htaꞈ pa taw leh chi awˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ le ngaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve, pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh tehˆ nyi teˇ htaˇ, maˇ le le. Awˬ shaˍ ci nyi awˬ leuˉ tawˆ la leh, chaw awˬ to awˬ pon bon maˇ cawˬ maˇ le naˉ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve suh hpawˇ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ma chaw le oˇ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ pawehˇ caˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ na g'a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve teˇ pawˆ le le, pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw yawˇ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ laˇ yaˇ hteˇ saˍ gaˬ ve naˉ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve maˇ le hpehꞈ leh suh cawˇ ve chi kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ tehˆ nyi teˇ htaˇ maˇ le naˍ mehˆ leh maˇ cawˬ cawˬ te leh, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve le. Leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a naˬ g'a gawˬ ve maˇ le maˇ heˆ, hpehꞈ haˍ ve, awˬ suhˍ taˆ ve a naˬ cawˬ ve, chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na pawehˇ caˍ chi ve awˬ lawn chi ve chi awˬ hk'e leh, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh te ve maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi maˇ dawˇ nyi maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a leh caˇ k'o suh ve k'oˆ ve law, luˬ ve sheˆ ve k'oˆ ve law. Chi htaꞈ pa taw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a k'o awˬ hk'e leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw caˇ law k'o hk'e leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve law tehꞈ na g'a leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, yawˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve a naˬ oˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ taˆ ve maˇ k'oˆ, suhˍ chaw cawˬ ve maˇ k'oˆ, suhˍ chaw cawˬ ve oˇ hk'e maˇ k'oˆ le, mehˆ leh awˬ leh meuˇ ปกติ nyi hk'e le a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi chi hk'a gaˬ hk'e g'a te teꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve k'o, g'a ve naˉ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw le G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'a ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw yawˇ chi hk'e te na g'a leh te ve a pa taw leh, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, te guiˇ gaˇ leh te ve maˇ heˆ, mehˆ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ leh dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ awˬ. Maˇ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw caˇ ve law k'o, g'a luˬ g'a sheˆ ve k'oˆ ve a pa taw, pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw caˇ law k'o hk'e leh daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, caˇ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, bon lawˬ peuˬ a laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le awˬ hk'aw naˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ la hpawˇ gaˬ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le, hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh pawehˇ cawˬ caˇ ve chi te ve k'o, awˬ laꞈ g'awˇ co-e htaˇ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ pawˆ le le pawehˇ cawˬ caˇ leh oˇ hk'e te k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ a pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e htaˇ oˇ hk'e te ve. Chi a pa taw awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e htaˇ oˇ hk'e te ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh oˇ hk'e te ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ ve teˇ pawˆ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo teˇ kaˬ maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ bon lawˬ leh pawehˇ cawˬ caˇ leh, chi hk'e te laˇ ve teˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ anˇ tuˬ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw te laˇ ve pa taw leh anˇ tuˬ kanˇ paˆ chi oˇ tawˆ la ve. Hk'e law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ co-e htaˇ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi co-e kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi hk'a shuˍ ehˍ cawˬ ve leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ co co taiˍ taiˍ hk'a shuˍ ehˍ cawˬ k'ai tuˬ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ co-e htaˇ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve anˇ tuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a pa taw leh G'uiˬsha ve anˇ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la maˇ g'a ve. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ law k'o, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la g'a ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a leh yonˍ leh, ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la laˇ law k'o, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi maˇ haꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ g'a ve k'o, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ le, awˬ chawˇ shaˍ laꞈ yoˬ. Awˬ meh maˇ hteꞈ, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ Facebook awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te loꞈ la le k'oˆ law k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn loꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, saˍ laꞈ-oˬ le, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ moˍ oˇ ve htaꞈ loꞈ la mehˍ k'oˆ leh g'awˬ keu laˇ ve. Awˬ moˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'o naˆ tsuhˇ hawˇ ve aˬ htoꞈ ma ve cawˬ le, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon naˉ nyi haꞈ shaˉ ve, caˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te caˇ cawˇ ve le k'oˆ lo hk'e le ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi law, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ chi naˆ tsuhˇ awˬ kaˍ awˬ nu chi hk'e ceh ceh maˇ heˆ sheˍ. A yiˉ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw hpeuꞈ maw lawˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha ve awˬ to k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ te k'oˆ ve law k'o ngaˬ hui te tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha yawˇ taˇ te k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui te law k'o G'uiˬsha chi yawˇ hteˇ cawˇ ve a pa taw taˇ te k'oˆ laˇ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ te law k'o G'uiˬsha yawˇ suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te law k'o G'uiˬsha chi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha chi ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve 40 hk'awꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve 40 hk'awꞈ ve chi awˬ hk'aw po htoˇ na leh, naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ leh naˬ suh ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suh ve chi hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ gaˬ leh suh ve, maˇ heˆ law k'o G'uiˬsha te yaꞈ ve a pa taw leh G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve. G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh suh ve teˇ deˇ. Leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ve htaˇ hk'a gaˬ hkuiˉ nuˆ teˇ ceh kaꞈ maˇ tzuhꞈ k'oˆ ve, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ tzuhꞈ k'oˆ ve mehˍ leh G'uiˬsha chi nyi haꞈ shaˉ piˇ ve. Hk'e law k'o G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha chi ngaˬ hui nyi nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ ve, leh yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ awˬ bon piˇ ve chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ le tehꞈ k'oˆ lo k'o, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve juˇ fuˍ taˍ miˬ chaˇ hpehˇ ci-a k'o, Moˉseˍ juˇ fuˍ taˍ miˬ chaˇ hpehˇ ci-a leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Juˇ fuˍ taˍ oˇ ve teˇ pawˆ tiˉ vuiˬ lonˉ hpehꞈ la ve le. Pawˆ vuiˬ lonˉ hpehꞈ la ve, vuiˬ aꞈ k'oˆ ve chi awˬ pawˆ maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Vuiˬ ve mehˍ tuꞈ aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ haꞈ k'oˆ piˇ ve. Vuiˬ ve mehˍ tuꞈ aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ-a leh, mehˍ oˇ ve vuiˬ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ, juˇ fuˍ taˍ hpehꞈ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui vuiˬ lonˉ teˇ hkeh k'ai chehˇ laˇ ve aꞈ, mehˍ tuꞈ aꞈ ca htawˇ e la k'o, vuiˬ oˇ ve chi k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nawˬ aꞈ htawˆ la ve chi htawˆ g'a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o, vuiˬ yuˬ-a k'oˆ law k'o, suhˉ taˍ mvuhˇ taˍ te leh dawˆ pehˍ laˇ maˇ dawˆ pehˍ law k'o, caw nyiˉ tiˍ leh oˉ k'oˍ aꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, mehˍ tuꞈ law k'o nawˬ aꞈ hk'aˬ hk'e ca te dawꞈ keu laˇ kaꞈ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ law le oˉ k'oˍ maˇ heˆ k'o. Chi pa taw leh, vuiˬ aꞈ yuˬ-a k'oˆ law k'o, oˉ k'oˍ aꞈ yuˬ tiˍ cawˇ ve k'o, maˇ heˆ k'o cheꞈ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, mehˍ tuꞈ aꞈ yuˬ k'o, mehˍ tuꞈ aꞈ yuˬ-a k'o oˉ k'oˍ cawˬ ve pa taw, awˬ tawꞈ ma oˉ k'oˍ aꞈ cawˬ pa taw nawˬ aꞈ cheꞈ ngaꞈ cheꞈ g'a ve k'o. Chi hk'e le ve aꞈ, G'uiˬsha chi hk'e te yuˬ tcuh ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le le tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma teꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ pon kawˆ tuˬ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve ngaˬ huiˉ ma cheꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ vuiˬ oˉ k'oˍ aꞈ chi G'uiˬsha yawˇ yuˬ tiˍ-a. Nawˬ haꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve chi ngaˬ nyi haꞈ shaˉ, nawˬ haꞈ mehˍ tuꞈ aꞈ yuˬ k'oˆ law k'o mehˍ tuꞈ aꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ gaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve k'o. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, tcuh yaˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 37 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaꞈ lo k'ai kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, neˇ geh ve chaw htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui g'a mawˬ ve maˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi nyi kaꞈ, chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ga laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo taˍ paw taˍ kuiˉ la leh, Maˍriˆ geh taˍ paw la teˇ nyi htaꞈ te leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ leh, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ to la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ mawˬ jaw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw a shaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve le. Maˇ jaˇ-oˬ ve, a shaꞈ maˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ te ve yaꞈ nyi hk'awꞈ laˇ g'a ve cawˬ law k'o hk'e leh, hk'awꞈ laˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve laˍzaˍvaˍ liꞈ aꞈ loꞈ e cawˇ hk'awꞈ laˇ g'a law k'o le k'oˆ gaˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍriˆ geh taˍ paw la leh suh-a leh k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ g'awˇ, Peˍtruˆ-aˬ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ pon oˇ ve bon yehˬ oˇ teˇ maˬ k'ai leh bon ceuˉ ca maˍ, yaꞈ nyi ngaˬ oˉ k'oˍ naˬ jaˇ leh, yaˇ hpa la kaꞈ maˇ g'a dawˬ sheˍ leh, awˬ lawn ngaˬ chehˇ haꞈ jaˇ, awˬ to kaꞈ chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai k'oˆ ve, zuhˆ k'ai k'oˆ ve, Peˍtruˆ nawˬ ceuˉ ca maˍ k'oˆ ve kaˇ jaw laˇ mawˬ jaw laˇ liꞈ hpu hk'aw. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaꞈ shawˉ chi awˬ to haw chaw moˍ k'ai k'oˆ ve, chehˇ maˇ sha sha k'ai k'oˆ ve, awˬ caˇ kaꞈ maˇ mehˍ mehˍ k'ai k'oˆ ve, mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ mehˍ mehˍ k'ai k'oˆ ve, maˇ g'a zuhꞈ daꞈ leh gaˇ maˇ jehˇ lawꞈ leh hehˉ k'oˆ ma k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve kaˇ jaw laˇ mawˬ jaw laˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw bvuhꞈ mawˬ laˇ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to naˬ g'awˬ hpuiˇ lehˬ, suh suh tehꞈ k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ aˬ miˍ ceh lehˬ piˇ ve, aˬ miˍ ceh k'aw piˇ ve, naˆ tsuhˇ caˉ taw piˇ ve k'oˆ ve kaˇ jaw laˇ mawˬ jaw laˇ liꞈ hpu hk'aw mawˬ jaw law k'o hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ ve liꞈ aꞈ g'a kuiˬ cawˬ hehˉ k'oˆ ma. Liꞈ hpu hk'aw kaˇ jaw laˇ mawˬ jaw laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laˍzaˍvaˍ maˇ mawˬ jaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi taˍ paw la kaꞈ te leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh teꞈ tu leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˬ ve k'oˆ ve chi maˇ kaˇ jaw k'oˆ ve teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ mawˬ jaw liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ mawˬ, maˇ cawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ yawˇ ve awˬ shaˍ k'oˆ leh caˍ laˇ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ k'oˆ leh taw laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, venˇbaˆ kaꞈ tsuhˇ hpu laˇ g'a ve. Chi pa taw leh nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo caˇ keu law k'o, biˇ ve lawꞈ ve awˬ shaˍ oˇ ve caˇ keu law k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ lonˉ nawˬ g'a caˇ ve hk'e le k'ai k'o, Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ pa taw leh nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve k'oˆ gaˇ ve k'o ma. Chi teˇ maˬ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˬ ve gawˬ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui caˇ keu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui dawˬ keu law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve k'o. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ htaꞈ ca g'aꞈ nyi nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve k'oˆ ve, fuiˍ g'a ve pehˬ g'a ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ htaiˇ hkawˇ k'o ประเมิน le. Maˇ heˆ law k'o k'o, tsuhˇ nyi tehˆ nyi ve, maˇ heˆ law k'o k'o leh, shaˍ tiꞈ te nyi ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve law k'o ma. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ piˇ taˉ laˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to yoˬ mehˍ le. Hk'e law k'o nawˬ leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ caˇ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ chi nawˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to maˇ daꞈ tuˬ ve chi nawˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ nawˬ caˇ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ tsuhˇ nyi tehˆ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ law k'o ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ngaˬ hui taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui caˇ awˬ lawn awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui caˇ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui caˇ law k'o hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ le le venˇbaˆ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ caˇ ve pa taw, venˇbaˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, venˇbaˆ ve pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ to chi g'a naˬ ve k'oˆ ve, a naˬ gawˬ gaˬ la ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve luˬ ve sheˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ pfuhˇ laˇ ve k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ pfuhˇ laˇ ve oˇ ve chi shu yawˇ htaꞈ jawꞈ keu ve k'o, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ oˇ ve htaꞈ nawˬ caˇ htaˇ, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ pa taw leh naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ pfuhˇ k'ai ve tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ awˬ pon, pehˬ g'a tuˬ, fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon oˇ ve loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve htaꞈ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ chehˇ leh awˬ hk'e leh, shu htaꞈ ca jawꞈ keu tcuh geuˇ gaˇ leh jawꞈ keu tcuh geuˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ pa taw shu jawꞈ keu piˇ ve pa taw leh yawˇ g'a naˬ ve k'o, venˇbaˆ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, nawˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve teˇ pawˆ le le, nawˬ awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon g'a naˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve tehꞈ, chi ve htaꞈ nawˬ na g'a leh nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ caˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ fuiˍ g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ nawˬ pehˬ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ oˇ ve nawˬ tsuhˇ nyi nawˬ fuiˍ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ oˇ ve biˇ chiˆ jaˇ oˇ ve nawˬ na g'a leh nawˬ awˬ to hk'aw lo yuˬ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo fuiˍ pehˬ g'a ve awˬ hk'aw lo caˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shu tuˬ loˍ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, aˬ htoꞈ ma pon le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yawˇ tsuhˇ hpu laˇ ve, venˇbaˆ yawˇ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Chi pa taw venˇbaˆ yawˇ tsuhˇ hpu laˇ, venˇbaˆ yawˇ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ daꞈ kehˬ tuˬ te g'a ve mehˆ k'o G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ law k'o, chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi nawˬ dawˬ law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ ve, nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ ve pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hkaoˍmonˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, suhˍ piˇ g'uiˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to chi ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a leh caˇ leh dawˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Te guiˇ ve, te guiˇ gaˇ leh te guiˇ ve maˇ heˆ. Te k'oˆ laˇ ve pa taw leh dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh te ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hkanˍ pfuhˇ k'ai laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ maˇ maˇ k'awꞈ yuˬ keu tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh ngaˬ huiˉ maˇ awˬ to ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e veuˬ.